Allah dedim. Yani elime ilk ulaştığı zaman çok heyecanlandım. Zaten ilk 2 bölümün senaryosu geldi en başta. Ve okurken gerçekten o anı yaşıyormuş gibi okudum ve İnşallah dedim seçilirim bu projeyi. Eğer seçilmesem de gerçekten çıkmasını merakla bekleyeceğim bir proje olacaktır dedim. Ve sonunda seçildim. Mücadeleci, ya değer verdiği şeyler için gerçekten her türlü riski alan, değerler için savaşan bir karakter. Fiziksel anlamda deniz sahnesini çekerken çok zorlandım. Ama duygusal anlamda bir tamirhane sahnemiz vardı. Ammar karakteri, ben ve komutanların olduğu bir sahne. Çok gergin bir sahneydi. Gerçekten duygusu da çok ağır bir sahneydi. Orada zorlanmış olabilirim. Evet.